Yadiastun magenah ring posko pengungsian, nénten raris ngreredang pamikayun dasan sisia TK PAUD ring posko Les Tejakula sajeroning ngamiletin pendidikan. Dasan sisia seneng pisan ngamiletin peplajahan sané pamargin sakadi pamargin pendidikan normal. Sakadi puniki pamargin peplajahan majeng sisia TK PAUD ring tenda pengungsian sané magenah ring Désa Les, Kecamatan Tejakula. Para sisia kajantenang seneng pisan, rikalaning dasan guru ngicén peplajahan, inggian magending wiadin ngwarnain ring tenda pengungsian. Sangkaning kawéntenan Gunung Agung kantun ring level awas, ngawinang pendidikan majeng sawatara 70 anak-anak TK PAUD nénten prasida kamargiang pamekal sané wénten ring posko pengungsian Désa Les. Ngawit kawéntenan status awas majeng Gunung Agung, sekolahipun tutup mawinan nénten prasida maplalianan saha mlajah sareng sawitran-sawitranipuné sakadi sadurungnyané. Para sisia majanten ageng pamikayunipun mlajah sakadi sadurungnyané. Silih tunggil sisia ngangken, rumasa seneng prasida ngamiletin peplajahan sakadi mangkin. Ipun mamanah ngruruh sawitra sinambi mlajah ring genah pengungsian. Apa aja pelajaran dikasih sama ibu gurunya? Warna. Warna lagi? Menyanyi. Iya, menyanyi. Mana, seneng nggak? Senang. Ini kalau di Karangasem dapat nggak seperti ini? Seneng ya? Silih tunggil guru relawan maosang, peplajahan sané kaicén nénten banget matiosan sareng peplajahan TK PAUD ring sekolah normal. Pangupaya puniki kaaptiang prasida nambakin pikobet psikis sané prasida nibénin anak alit. Bagus sekali. Kami di sini menyiapkan seperangkat pembelajaran, yaitu seperti mewarnai gambar, syair, lagu-lagu, dan belajar menghitung dengan jari sendiri. Bercerita, penutup kami tutup dengan bercerita, liburan ke pantai. Ini sangat penting menurut saya, kasihan, dan saya berketuk di hati untuk membantu, menghibur, dan melanjutkan, mengingatkan kembali apa yang diajarkan pada waktu di sekolah di Karangasem. Yadiastun pendidikan sané kamargiang sederhana, nanging para sisia antuk pikedeh ageng ngamiletin peplajahan. Para guru irika kapialangin ring kawéntenan sarana sané dahat kirang. Komang Yuda, Bali TV.